Keumah tamusam lam keurorok, han keumah tamusam di meja. Darah ulôn. Quran bak dada, han sép Quran meulôn jaroe. Darah ulôn, harta ulôn, nyawa ulôn, ulôn keureubeuen keu bansa ulôn, tujuan beusama bansa lahé batén donya ngon akhirat, bila na dalam kaitan penjajah laknatillah dengan karena Allah. Ngon soe tameusumpah? Ngon Allah. Soe saksi? Al-Quran. Meunyoe talanggeh, num Allah tapeungeut, meunyoe talanggeh kiban? Peue ék jrat, peue panyang jrat, peue jahé, peue jahé. Uroe nyoe geutanyoe peubuka peuduek peudong bèk sambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn lam rumoh cit. Berarti meunyoe tasambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn, geutanyoe ka murtad. Dah murtad lagèe beudeh sumpah nyoe han keumah taboh pada sumpah. Sumpah nyoe sumpah demi keu bansa, sumpah nyoe sumpah demi keu peudong dari Allah lé Paduka Yang Mulia Gusti Asam Muhammad Tiro. Ha? Pakon meunan? Han kubi sambong jaroe gaki Jawa 5 thôn, 5 thôn rumoh cit. Undang-Undang Dasar Nanggroe Aceh ka lheueh neupeugöt oleh Sultan Iskandar Muda Kanun Muka Alam 1630 dan Syekh Nuruddin Ar-Raniri dengan hasil mufakat Syekh Abdul Rauf Ali Al-Fansuri Sangkili dan Syekh Mansur Al-Maghribi dan Syekh Abdullah Al-Patani dan Syekh Syamsuddin Al-Sumatrani. Dan laén-laén ulama, 104 droe ulama neupeugöt Undang-Undang Dasar Nanggroe Aceh, Kanun Muka Alam, Quran ngon hadis. Huköm Islam. Teuma dari huköm Islam ka taseutôt keu huköm KUHP, peninggalan Belanda keubah, Bhinneka Tunggal Ika, Sapta Marga, Eka Pradesa, Desa Asai, peugawaikan akhlak bansa Aceh, peugawaikan akidah bansa Aceh, peugawaikan huköm Islam meutumoe Aceh. Na patôt taseutôt. Allah adé, neupeujeuet bumoe, neupeujeuet manusia, neupeujeuet huköm. Barangkasoe na jimuphom huköm zalim. Peue tujuan geutanyoe, cita-cita geutanyoe nyang ka geupeutimpo, tanggong jaweueb, geupeusu'on ateueh tuboh geutanyoe? Na meuamanah geutanyoe, buet mulia. Peujuangan nyoe seulamat. Nyang lahé uroe nyoe na neubi pikeran lé Allah, taseumiké ureueng nyang ka syahid watèe tajak kueh. Jih, ureueng nyang ka timbak lé kafé. Ureueng nyang ka rubah barô darah jak glon keu panji. Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro ngon tanyoe panyang tanyoe, tapi bak watèe meuninggai geuwoe bak Allah, ha, 3 meter 80 senti. Watèe geuwoe asèe seuuem. Wah, beutôi priawan. Hana, kon pura-pura peujuangan nyoe nyang bèk meukhianat peujuangan. Nyoe bèk meukeue hi ié nyoe dilèe. Kudu ié lé upah. Nyoe keuneuk, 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 keuneuk peugah. Lôn, walaupun jipoh, kon kupeugah, mupeugah. Pakon meunan? Keuneuk peue cit na kubaca nyoe merdeka Aceh bak mata donya Sumatera, siapa punya peukarang alasan seujaweueb Aceh kelahiran baru merdeka, pendidikan masa depan donya Melayu tak dipergilak. Dokumen Aceh Sumatera, Aceh ni Indonesia, pendidikan bangsa Aceh, hidup lahé manusia Aceh lain. Hana tapeubuet, taduek bak saboh sagoe, merdeka goe, merdeka gata. Hana teupok-teupok. Tapi até ku walaupun ipoh maté ku. Kheun até.